Guai, zing nitak ciangin bel a thu ah, a la ah, a hi ziahziah zo ding, zong lam ziahziah ding, thu zong hi ziahziah ni maw. Tak ciangin ah a giak thei khempeuh zong giak vo. Jesu min thanna ngah ta hen. An khawng bel sin kha muai lo hi a, inn nuai ah tanute in huan ngeingai. Ma pam lam ah mah i tanute a vom deuhte, a kang deuhte cik khawi khaw huan. Tanute tam luai mai, huan ngeingai mai. Ko zong zan a kikhop tuate ka nek ua le tanute na na diang ngeingai lai ei. Tua cia tangvalte bang kikhop tuah khawng ciangah, a nek dih khawng, siate khawng na zon nop vua leng zawn leu cin. Tanute diang ngeingai lai. Lupkuan ciangah, ngakeu nih khawng nekah lup dong nuam veve na khat nei ei. A dan khat om ei. Kote gen bang lungdamna thu a gen lote bang ci ta. Hell khuk sung tung ta hen ci zen ei guai. Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Le tuni-in ah i thu paipih saisai dih ci dih hiam, koi ci dih hiam khat in ah, ka lungsim sungah na tampi tak om a. Zan ah ka gen suaizel ni in ah, zanin koi lai tung i ta. Hih ci danin suai kik leuleu ni maw. Tuma hi leh kitel ve aw. Aina hih lai pen bang ei ta? Pa. Hih lai pen bang ei ta? Ta. Hih lai pen bang ei ta? Kha Siangtho. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Zanin koi lai mun tung hiam cih leh Pa tawh, Ta tawh, Kha Siangtho tawh thum kigawm khat hi lo zaw in amah khat tungah hih hihna teng kim hi zaw ci aina. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciangin i Topa Jesu in ah bang ci ei ta, Mate lian 16 a neu 18 ah bang ci ei ta, denin Lai Siangtho i sim a, ka pawlpi ka lam ding hi a ci na. Le tua ahih manin Lai Siangtho hon khat at suk ni in ah no na na ciamteh un la. Jeremiah lian 16 a neu 16, sorry. Jeremiah lian 16 ci ka hia. Oh, 10 dawhkhiat dih ve. Jeremiah lian 6 a cihna. 10 dawhkhia leng bangzah? Jeremiah lian 6 a ci, 10 dawhkhiat maw. Jeremiah lian 16, 10 dawhkhiat maw. Tua ciang bangzah dih ta? 6, Jeremiah lian 6. A neu 16. Guai, a thu na ngai vo, ken hong sim ziau ning aw. Topa in mite tungah lamka mawmah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi mante dong unla tawn un. Tua hileh na tawl uh dam ding hi a ci hi. Ahi zongin amaute hin ka tawn kei ding uh hi a ci teitei hi ci. Na ngai vua leh, nong ngaihsak kik vua leh, Topa in ah i vekin ci ni, lamka bawmah ding unla, lampi lui ahi lampi mante dong unla tawn un. Tua leh na kha un tawldamna ngah ding. Bang ci ei ta, lamka bawmah ding unla a ci na. Tua leh lamka bawmah ding unla ci ahih manin lamka om hi ding ahi dia. Lamka mang khin hi ding ahi dia. Ahi ta un a ut peuhpeuh tawn un a ci hia? Ci lo in ah lamka bawmah ding unla, lampi lui ahi lampi mante dong unla tawn un. Tanglai lampite ci. Lampi lui ahi lampi mante dong unla tawn un. Jesu minthanna ngah ta hen. Topa in mite tungah lamka bawmah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi mante dong unla tawn un. Ezekiel a lian 16 a neu 44. Kong sim dia. Kizui ni leh, Topa in, Jerusalem aw, tanu in a nu sun cih paunak pen mite in nang tungah hong zang ding uh hi. Le i sim masak bang ei ta, lamka bawmah ding unla, lamka bawmah ding unla, lampi mante dong unla tawn un. Lamka bawmah ding unla khuadak un. Lam hoih ahi lampi mante dong unla tawn un. Lamka bawmah ding un. Ahi na. A na ut peuhpeuh tawn un hi lo mate. Tua man den takte tu teng pen ahi thei le zut suk kik dih hi ve. A nihna ah bang ahi ta? Tanu in. Pau kik, ci kik ni, tanu in. I vekin tanu in. A nu sun cih paunak pen nang tung kizang ding. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tu khit tak ciangin ah Galatia lian 1 a neu 8 dena i simna. Galatia lian 1 neu 8, Lai Siangtho mun khat sim lai dih ni. Galatia lian 1 neu 8 sim, dena i simna hi. Ken hong simsuk ziauziau ning aw. Na ngai vua leh kizui ni. Note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh kilehngatin kote a kipan vantungmi dongin thudang hong hilh om leh tua hong hilh mipa hell khuk sung tung ta hen. Tuni na hih lai mun hong paikhawm khempeuh Pasian thu na ngaih tak uh ciangin Lai Siangtho sungah a masa penpen nungzuipi Peter gendan a gen hiam? Sawltak Paul uh gendan a gen hiam? Johan gendan a gen hiam? Tumah a ngaihsun tangtang dingin Topa Jesu'n thuak pia ta hen. A nihna kote gen bang a gen lote in hamsiatna thuak ta hen. Efesa a lian 2 a neu 20. Efesa a lian 2 a neu 20. A Lai Siangtho sim ning aw. Kizui ni. Sawltakte le kamsangte phuhsa innkhuam tungah ngei kei deuh se. Na gei a te na lawng in la lawm kam nong pua hia cio. Kha dongdong ni ngei. Kawlgam a thu ka gente bang gen thei ci ka hiam cih leh, sumpi na pua na vua ci leng pua mah ci e maw. Maw. Thungkuah nong pua na vua, thungim nong pua uh hia pua mah, Lai Siangtho bu nong pua uh hia nong pua mah. A hiang ken bang dong thei ka hiam cih leh, na lungtang aw pa lala. Na lungtang nong pua uh hia? Lungtang pua teng khut lam ni. Halleluiah. A mailam le Topa pen in Topa in thupha pia ta hen. Ka ta aw, bang ngen ei ta, ka ta aw. Na lungtang hong pia in. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Ngaknute khawng, tangvalte khawng, kei bang zong nidang a ngaknu khat tawh kingai. Hong ngai tam mawk ei cia. Cih dih lai sam kei na. Ngaknu khat tawh kingai in ko khua hi lo se ve. Lai khak ne nak in ah lai ka khak le nang bel mi tawh kingai cih za ing ci mawkmawk kei ve. Ka cih le Zolang khak lian e. Liazuang nau bang nong san dah man, singtawi ta tawh tong ciam nong ci e. Sing tawh ciam ngam la ngei, singtawi ta tawh khavang hai bang ngak den ding hi nge ci se ve. A thei pawlpawl om dia, ngaknute thei lo di ven. Na thei pha kei na vua leh. Ong awi bek taking. Mi tawh kingai kha ni te ka cih leh kei kingai keng. Nangmah ong ngak den dih hing ci lai ve. Ken zong lai khak kik. Ken zong la khak kik e. I nang pen kei nong ngaih loh manin, kei nong ngaih taktak loh manin midang tawh kingai din ong ci ci cin. A hiang ken midang tawh kingai thei loin nang bek mah nong ngak dih hing cia lai ong khak e man. Tua la maw. Tate ken zong Zo la khat khak kik sia ve. Bang khak kik ka hiam cih leh, phung nuam von tawi zang hui sai bang lunga kong tup, zang dawn phai ngek lo bang tul pih ning ci nge. Vang deih kha kia kul sina na zal zong na ang lai-ah pa bang muat pih ning ci thak ei maw. Ia nupite lam bangin pen na sia sa lo dih ven ai na. Phung nuam von tawi zang hui sai bang nang na pianna, nong piankhakna innkuan, na innkuan sung innkuan thupi pan ang piang kha nangmah. Nangmah tawh tulkhawm nuam ing. Deih loh pen si zenzen lecin zong na khankuang sungah hong lutin nangmah tawh muatkhawm ning a ci lai sa na. Na sia ia. A khiatna thei lecin bel na sa lo dih mah cin. A Zo la pen ken a tel hi lo in ah. A hong gen zom le hoih nawn kiang. Halleluiah. Tua ahih man hih ban bang ka cihna hiam cih leh tunah ngaknu tangvalte pen Kawlte bang a phi pi bau hong kici e. Hong hi ting hong ngai ing cia gen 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 gen. Kei zong dawng kik in kici mate. A kici tak cia ki-it taktak ta uh ei ve. A ki-it taktak cianga kimuang mawh. A kimuanmawh tak cianga pen midang nong na ngaih, midang na ngaih khak dek hi ci tak cianga, အကို ဒီလိုပဲ လုပ်မလဲ ကျမမှာ နှလုံးသား တစ်လုံးတည်းပဲ ရှိတယ် maw, lungtang khat bek nei ing, tua lungtang nang pia khin ing kici ven maw. A kicina leh no pawl na thei nai na vua. Sia thei lo khong kinei se. Mai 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 khong. Aina, tua hi tak ciang tunin i veka lungtang tong pai khempeuhte i khut lam dih ni ei. He, khut beng dih ni ei, Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua lungtang tungah tuninah a man Jesu ni a pia phot dih ni ei. I Topa na a sepna ka leh Adam bang zi zong man lo ahi tangvalte. Pasian in zi a guat nop tak ciang ihmusak hi lai ve. Tu no pawl zi khawng na nei vua le zong zong lo zaw din deihtak Pasian muangah ihmu mu ding. Elia dasel. Ihmu mu ding ka cih pen lam khatah Pasian muang mahmah ding, nangma lam hahna suang lo ding cin na lau. Pasian muang mahmah ding, Jesu min thanna ngah ta hen. Pasal neihkhialh, zi neihkhialh khawng na thei. Mate. Tua ahih man tunin Jesu nei leng kikhial lo ve. I lungtang Jesu pia dingin Topa Jesu in thupha pia ta hen. Efesa a lian 4 a neu 5. A Lai Siangtho ken hong sim ning maw. Sim ding tam peuhmah in ci. Kizui ni. Topa khat bek. Upna khat bek. Tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Ngaihsun vua le, tu laitakin i gam sungah tuiphumna nam bangzah om? Deihtakin ngaihsun kik vua le, i hong hici gen ning. Mi tampi tak a sermon tak ciang Jesu umin Honpa Gumpa sangin tu tui kiphum a thupi pak hi kei, a ci zong om ci ni maw? Ahi ta zong tuni-in tua lam tung nai kei zaw ni in thu khat gen pak ni. Ei muh dan a tuiphumna, tuiphum mite zat dan nam bangzah om? Guai, tuni a pawlpi min ka gen takte a pawlpi a gen sia hi lo maw? A zat dan khat hong gen ning. Salvation Army i cih pen i Kawlgam ah tam pha kei. Ei Zogam ah zong tam pha kei mate. A yang a thei ni maw? I a thei ang maw? Salvation Army pawlpite pen amah tui a kiphum uh cianga tui sung a kiphum lo. Lankha in hi pulpit a, Lankha in pulpit ahi zong, tate sing a, tha sau gen dan hi. Sau gen luat zong hoih kei na. Lankha in tu lan nuai a lut phei in kun uh. Tua pen tui kiphum ci amau pom. A yang mi tampi takten upna hi lel tua tui tektek zong hi tuan kei a ci zong sang ci ni maw? Manman lo gen nai kei ni maw? Tu khit tak ciang khat. Tu khit tak ciang hih a pulpit ah dinga a kitheh zong om ahi na. A kitak zong om ahi na. Nupi khat tawh dungtlangah, Aizawl dungtlangah nupi khat tawh thu gen khawm ka hi ve. Pu Pau ci, ei ci. No pawlpite in tui sungah phum nei vuam ci, phum ci. Ko pawlpite pen a lutung a taksuk zia vung ci, hi maw ci. Tak ciang aman hong dong e. Tua leh Pu Pau hiah na khuk ciang tui, na khuk ciang hileh na pumpi in a kawt a kici thei dia ci, ci thei lo ding. Na liang ciang hileh pumpi in tui in hong tum a ci thei dia ci, ci thei lo ding. Na luzang kawt leh tui in hong, na luzang dong tui tungin na luzang dong kawt leh tui in hong tum i ci thei dia hong ciang dong ci thei mah inteh ken ci. Aman tua i cia ko bang pen a dangte kawt sese ta kei leh a luzang kawtsak ziau ci se. Ama man man lua gen nai tuan hi lo kei maw, amah hong cih dan, amah tawh ka kiho dan mete. Amah Mizo pa va pen a khup lam a khe lam hi kan ngaihtuah man lo a, a chip lam atangin kan lo ti huh ngal mai ni ci se. A luzang pan kawtsak ziau hong ci e maw. Ci dan hong ci e. Tua i tak ciangin a theh, a lu a tui tak pawlkhat om ci ni maw. Dena lan nuai a kun pawlkhat om ahi na. Tak ciangin a lu a tui a tak pawlkhat om ahi na. A theh zong pawlkhat om ahi na. Kua a pawlpi gen lo i thei le lang maw. Tua ahih manin a theh zong pawlkhat om. Tu khit tak ciangin a Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh cia tui sungah a phum zong pawl om, a phum pawl zong om ci ni maw. Ahi na. Tu khit tak ciangin Jesu min tawh cia tui sungah a phum pawl zong om mate ahi na. Tua hi leh tu laitakin ei mi sungah a tam, a tawm, a tam penin hih ci et pakin ah nam bangzah kizang? A kizat dan a nam bangzah kizang? Nam nga om mate. Ahi na, nam nga bangin mite in zang mai mate. Tua hi leh Efesa a lian 4 a neu 5 bang ci ta, tuiphumna khat, Topa khat. Topa khat ci maw? A cina, to thum hi lo maw? Hi lo maw leh? Jesu in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Sawltak, Efesa a lian 2 a neu 20na ah sawltakte le kamsangte phuhsa khuam tua na kilam ding uh hi ci-in, sawltakte in ah Topa bangzah nei? Khat. Tuiphumna bangzah nei? Khat. Halleluiah. Upna bangzah nei? Khat. Halleluiah. Kibang lo a ka nian uh a cih bang om lo. Ut dandan cih bang om lo. Nidanga UPC tualceng lamah Nahlan, Khen, Khuangphah, tu khit tak ciangin ah Selam lam bel UPC tamin Teikhang, Teikhang bang pen ei mite lakah tua dapzal kampau zang tamzaw in ah, tu lamah ka pai lai in ah hong kineu muh peuhmah hi ve. Dalkhai pana a pem, a min taktak pen Kapkhen hi in ah, tunin i gen hangin, kuakuan a thei zaw a man ahih manin ka gen dia. A min pen aman SK Thang Lian ci a laih. A tanu Cing Dawl Lun pen tui ka phum lian laitakin a pa nong delhin ka nungah ciang tong sat hi. Palian in maw, palian hong sat hi. Tu khit tak ciangin ah nih vei hong sat kik leuleu din kithawi in, kei zong tu laitan ka tangzat mahmah laitak hi. Halleluiah. Tuma kum 30 lai manin tangzang mahmah hi. Ahi ta zongin ah tua ka tangzatna khempeuh Jesu in phal lo ahih manin ah nih vei hong sat na dih tak ciangin Upa Suan Za Lam maw, tu-in ah Kangmun lam a om in ah Upa Suan Za Lam in a ciang na man hi. A ciang na man in ah heh lo mai amah. Tak ciangah a tanu sui dia deihtakah a suih leh a khedap, a khedap, a hoih lo hoih lo thei kei hangin phanat hi in ah a khau, a khe kama, a khe a cianin a phanat leng kha velval ahi ve. Naupang pawlkhat hong nui vat dia kithawi in ah, tu laitakin hih ci-in nu u ngai deih cing zong pa dia hi ve. Ama ngai deih cingte pawl hi ding hong zui pen in ah, tu leh leng kha velval in ah amah hong heh semsem, hong heh semsem ciangah tu cia ciah suk phot ci ni. A tanu lah Jesu min a kituiphum khin. A kiphum khit tak ciangah amah ciah suk in ah in ah, ken pen ka lungsim sungah Pa Thang Lian pen ko Teikhang ah amah a min a piak dan a samzaw in ah, Kapkhen, Kapkhen ci lo in maw. Pa Thang Lian pen bangbang hi leh a lungsim na lo mahmah tak ciang a lungsim va nem ning ci a, a inn ah kei pai. A inn ah ka pai leh, a inn ah va pai dia, Pa Khen aw, Pa Thang Lian aw, ken kiphum in ci a, ana ka sawl hi lo, aman a thuam uh ta kiphum hi khawng ahih ciangin a hong theisiam in ci dia ka va pai leh, a inn sungah ka lut toh lian, a inn a banga lut dia ka lut phei lian ciangah a inn nung kongkhak a thak khopa hong in awng in ah, ka inn ah dawi hong pai ei, ka inn ah dawi mangpang pai ei ci a, awt cih takah awng e. A khangah ngaih sungah cih Teikhang khuate in ah, Sia Pau cu dawi na cih hemhem uh, a simat telaka ci se. Halleluiah. Sia Pau dawi ciang na koko pong lua hi lo maw a cihna hi ve. Dam Pau na theih kei ua la hilh ning. A simat telaka dawi va cih hemhem cu ci ahi. Tu leh ka ngaihsut ciangah bang thu a gen nuam ka hiam cih leh guai, tua tui pen, tu tui pen, tua tuiphumna tuikhuk pen a zing tak ciangah a tate tu tuikhuk a bual ngeingai ve. A tu takte la heh lo ahi ve. Ngaihsun ni ve vua. A zana a tanu Jesu min tak a tuiphum ciangah heh cih takah heh in, a zing takte a tate tu tuikhuk a bual ngeingai la heh lo zel ahi ve. A muhdah penpen bang? A tui a muhdah maw leh a baita a muhdah? Unaute, tua deihtakin ngaihsun dih ni ei. Jesu min thanna ngah ta hen. Tua ahih manin Pi Dem Thuam kiangah, tua leh Pi Dem Thuam a tui huat na hiam ka cih leh, hua keng ci. Tui na huat kei leh Jesu maw leh na huat ka cih leh, cu ciah cu ci se. Tu lian hi ci ahi ve. Unaute, tunin deihtakin ngaihsun dih ni. Tuiphumna nam bangzah om ei ta? Nam khat. Jesu min thanna ngah ta hen. Tua leh tunin Lai Siangtho in kuaten, Lai Siangtho in nungzuipite in koici phum hi zaw ve aw? Tua pawlpite in koici phum, tua pawlpite in koici phum ci hi masa kei zaw. Lai Siangtho sung nungzuite in koici phum, pawlpi hong phuh cinin koici tawh phut, tua thupi zaw ve aw. Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Le Lai Siangtho tawm paito lai ni. Isaiah a lian 2 a neu 3. Isaiah a lian 2 a neu 3. Hih pen tam sim tham in ah, i vekin kizui ni ei le. Mi tampite hong pai-in, hong pai un. Amah in a zia le a tongte hong hilh theihna ding le ama lampite i zuih theih nadingin Jacob Pasian in Topa mual tungah paito ni ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Zion pan thu hong gen ding a, Jerusalem khua panin Pasian thuhilhna hong paikhia ding hi. Halleluiah. Koi pan paikhia ding ci ta? Jerusalem khua pan Pasian thuhilhna hong paikhia ding hi. Luka lian 24, a neu 44, 47. Sim ziahziah lel ni aw, sau pian ta le aw. Kizui ziahziah ni aw. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, tua thupiang khempeuh note tawh kong omkhop lai-a ka gengen thute mah ahi hi. Na ngaihsun vua leh Jesu thu hong tung dia bang thu gen hiam cih leh Moses thukham laibu sunga, Moses thukham laibu sung, kamsangte laibu sung, Late laibu sungah a kigelh thu khempeuh a tangtung ding ahi hi. Ngaihsun aw leh, Jesu thu pen hi lo, na hi, hi lo. Tua Jesu thu pen Moses thukham bu sung ahi na, Late bu sung ahi na, kamsangte bu sung khempeuh a kicinna pen bang ci ta na ngai vua leh, khatvei sim kik ni, tun na ngai kik o. Dena bel a sim pak khong hi ang e. En aw, na ngai o. Moses thu sung. Moses thu i cih pen koi teng? Piancil panin nga dong sim aw leh, Deuteronomy ciang. Piancil, Paikhiatna, Gamlak Vahna, Thuhilhkikna. Hih teng pen Mosi a kici-in ah, nidangin Pentateuch ci. Pentateuch cih pen laibu ah om nai loin savun tungah zialin, zialin ah lom nga in a zial hi. Pentateuch a ci hi. Ngaihsun aw leh, Mosi thu i cih pen Piancil pana Deuteronomy hih bu nga teng pen Mosi a ci ven maw? Tu thute a tangtun nading pen kua hi ta? Tu thute a tangtun nading kua hi ta? Jesu. Tua leh Mosi in Jesu cih kammal khat zong at kha na? At kha lo, bang at kha? Jehovah Pasian cih at den ahi na. Tua Jehovah Pasian cih a at den pen Jesu ah kicing a ci ve, Jesu minthanna ngah ta hen. Tua Jehovah Pasian cih a at den pen zanin i gen khin a, ka Pasian aw, kua na hiam a cih takte bang ci ta Pasian in? Keimah in, keimah ka hi hi. Keimah a kici pan hong sawl hi va ci in. Exodus a lian 3 bang zai ta? Tang 14na hi vuang ve. Jesu minthanna ngah ta hen. Ahi na. Tua ahih man tua Mosi atna sungah Jehovah a cih khempeuh, El Shaddai, Adonai, Elohim a cih khempeuh pen Jesu na hi cih pen a kicin nadingin Lai Siangtho na ngai kik vo le tun sim leuleu ni i vekin maw? Hih tangteng bekbek zong en leng Jesu Pasian hihna kilang lo mah hi ven. Kaptel a Khaithang, Kaptelte Khaithang tun Tonzang ah teng khin pa, UPC upa pa khat in bang gen hiam cih leh Lai Siangtho bu gik lua in ah, Sawltak a lian nihna khawng balkek kha ziau in i pa pon nek leng vangam kitung lel ding va ci se. Hih Lai Siangtho tang thum bekbek in Jesu Pasian hihna proof mahmah hi ve. Sim kik ni aw. Moses thukham laibu sung, kamsangte laibu sung le Late sungah kigelh thu khempeuh a tangtung ding ahi hi. Tua ciangin Lai Siangtho sung thu a theihna dingun a lungsim uh honsak a, amaute kiangah Khrist in sihna thuakin ni thum ni ciangin sihna panin hingkik dinga, Jerusalem khua pana kipan minam khempeuh tungah a mawhna uh kisikin a kimaisakna ding thu ama min tawh kihilh ding hi. Ngaihsun o. Moses thukham sung khempeuhte, kamsangte thusungte, Late khempeuh a tangtun theih nadingin amaute lungsim vaksakin hilhcian a, Jesu sin kivui-in thokik dinga, ama min tawh mawhmaina thu kihilh ding. Tua Jesu sin thokikin Jerusalem pana ama min tawh mawhmaina ding thu a kihilh ding thu pen kuan na at khin ci ta? Mosi in at khin a ci ve. Khut beng Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Jesu kuta in tua Mosi in Jesu thu at a cih mawk leh, Mosi in Jesu cih pen malkhat zong at kha na? At kha lo. A yang bang at ei ta? Jehovah Pasian ci at mah, at, a tam at mahmah mete. Tu pen Jesu in ka Pa thu ci maw, ama thu ci? Ama thu a cih khit nungsang Mosi at Pasian kici khempeuh kua? Gen ngawh lai uh. Kua? Tua pen kua gen? Jesu gen ahi ve. Jesu min thahatna ngah ta hen. Thawng Sian Pau gen hileh uphuai lo. Aina. Thawng Sian Pau gen hileh uphuai lo mete. A uphuai dia? Zong uphuai lo thei. Nang gen hileh uphuai lo thei. Aina. Hih kuan gen? Jesu in gen. Bangci gen? Mosi at thukhamte, Mosi atte, siampi laibute, Late te a tangtun theih nading ahi ta ahi hi. Aia amaute lungsim a theih nadingin honsak hi. Jesu sin kivui-in thokik dinga Jerusalem khua pan kipan mawhmaina thu ama minin kihilh ding hi. Tu thu pen, tua Jesu thu pen Mosi in a at a ci ve. Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua ahih manin u le naute, tunin Mosi in a Jesu pa thu at ci lo a, Jesu thu at mawk ahih manin Mosi at Jehovah kici khempeuh pen Jesu hi. Tua ahih manin Jesu in Pasian hi. Halleluiah. Khut beng dih ni, Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua ahih manin Jesu Pasian hi a ci teng khut lam ni leh. Lam taktak maw? Le khesuk ni. Tua leh Jesu pen Pasian a thei na hia, na Pasian? Pasian a theory a a thei maw, na Pasian? Na Pasian maw? Amah Pasian ahihna a thei na hia, na Pasian? Ken hi hong dong nuam lai kai ve. Amah Pasian hihna na tel pen lungdam huai napi in, tunin tel bek lo, na Pasian hi ding. Nang nuntakna amah lalbel ding. Vantung a om kote Pa aw, ci pak dih ni. Vantung a om kote Pa aw, hong tho ta hen, na gam hong piang ta hen. Jesu hong hilh thungetna hi na. Tua pen maw, thy, bang ei ta, Mangpau in ci vua le, thy kingdom come. Land hi lo. En na gam piang ta hen cih takteh, a Pasian gam hong piang dih dan a thungen kisa hi lo. Thy kingdom come, kingdom come. A na thuneihna pen kei sungah piang ta hen a ci ve. Nang thu nei nawn lo ding. Ken nei nawn lo ding. Halleluiah. Jesu min thahatna ngah ta hen. Nu Lian in nei nawn lo ding, Jesu in nei ta ding. Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciang kuhva bang hong kipia ding, kunza bang kipia ding, ngaihsun dih. Thy kingdom come, a kingdom come pen ei sungah om ta ciangah, Jesu thuneihna om ta ciangah, Topa, nang na muam ngeina ci seh ding na hi ve ua. Halleluiah. A muam kei kei le muam lo siau ding. Jesu min thahatna ngah ta hen. Ahi dia? Halleluiah. Halleluiah. Khut beng dih ni ei, Jesu min thang ta hen. Tua ahih manin guai hih tang thum bekbek zong tawh, Luka lian 24, a neu 44, 47 bekbek zong tawh kicing lel lo maw leh. Khatvei sim kik mahmah leng ut veng aw. Mosi thukham laibu sung, kamsangte laibu sung le Late sungah a kigelh thukham, thukham hi kei, Late sungah a kigelh thu khempeuh a tangtung ding ahi hi. Amaute kiangah Khrist in sihna thuakin ni thum ni-in sihna panin hing kik ding a, Jerusalem khua kipanin minam khempeuh tungah a mawhna uh kisikin a kimaisakna ding thu ama min tawh kihilh ding hi. Khut beng ni. Halleluiah. Jesu min thahatna ngah ta hen. Le hih hilhcianna nusia ni na, koi pan kihilh ding ci ta? Jerusalem pan. Jesu min thahatna ngah ta hen. I Pasian thu pen koi pan a kilang, koi pan kipan ding ci den ei ta? Jerusalem pan Jesu minthanna ngah ta hen. U le naute, tunin Paul thu gen lo dih. Paul thu hi a gen lo hi. Na vekun UPC na hih nang na suah kha un. Ahi hangin Paul in vantung gam hong tun hia? Tun lo ci tek hi ang. A yang khat hong dong kik ning. Vantung gam, Paul in vantung gam hong tun lo a, a yang vantung gam lampi mantaka a hilh pawl a om hia? Tua a hilh masa penpente kua? Nungzuipite. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in tua vangam lampi mantaka a hilh pawlte tawh na tonkhop nop leh bang en ding? Lai Siangtho sung en kik ding. Back to the Bible ci a. Lai Siangtho sung en kik ding. Jesu minthanna ngah ta hen. I naiman dia deih leh bang tawh taih ding? Halleluiah. Mali sandaw ching tawh taih ding. Sandaw ching i ci lel dia? Halleluiah. Hi lo dia? Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni in ah, i Topa Jesu in ah bang ci ei ta? Ka pawlpi ka lam dih hi a ci na. Mate lian 16 a neu 18, denin i sim khin a. Mate 16:18 ah ka pawlpi ka lam ding hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Ka pawlpi ka lam ding hi. Ka pawlpi ka lam ding hi. Tun deihtakin ngaihsun dih hiang. Ka dang keukeu pian va bang kisam ai tam. Tuni steamboat ka va nek vua le ka dang keukeu maw ve tun. Nuam het kei. Amah pen a bang hang hi le a hoih lo hi na maw cia deihtak ka tuattuat le na hi lo. Khatvei bek nek na hoih loin ni thum kizom ban ne dih dan hi. Tutak cia i dang keu lo pan ci dan khat ei ve. Pacinte nong taih mawk in ah. Le. Deihtakin na nak phot dih vo. Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Gen nuam lua ka hih tak cianga Jesu Pan minthanna ngah ta hen. Tua le tuni in ah tuiphumna gen den mawk hang a. Gen den mawk hang a. Khat kidong ni in ah a phi gen nai vet kei ni. Tu zong kidong nai vet kei ni. Hi liang ai, koici paisak dih cih ka lungsim sungah, ka lungsim sungah om e maw. Tua ahih manin khatvei i gen khin a, khat tawm i gen khin a, Topa Jesu in ah ka pawlpi ka lam ding hi a cih laitakin a pawlpi om khin maw, lam nai lo. Thukhung i bawl himhim ciang, thuciam i bawl ciang, vai khat peuhpeuh i hawm ciangin kizang thei pah maw, kizang thei pah lo. Sabuai bawl ni i cih lian a pawlpi mattan i tenin sabuai om nai maw, om nai lo? Om nai lo. Champhai a ka pawlpite vuah, Champhai a pastor ka sep lai-in Upa Kai Khua Lian a ci om ahi ve. Ko pen vong a hawm, Khuangleng gamah vong sing a lian mahmah sung a hawm khat lawmte nong hawi ahi tak cia va la ni ci, committee tu. Kua pai thei dih, kua kipia zo dih ka ci vua leh khuang kan ni cia thu khung kai ve vo. A kitum thei nai na? Tum thei nai lo. Bang ci kul? Tawl taka kan phot kul ahi na. Thukhung i cih pen thu a khun cinin kizang thei na, kizang thei lo. A kipsak sep kisam ahi na. Tua hi tak cianga Champhai tung gen kik pak ning ei. Pa Kai Khua Lian in nang na va kuan thei dia Pa Lian ka cih vua leh ko bel ni tha piak sawm pawlpi in. Nih, mi nih tawh kuan dih, phiat luah tawh a ci. Aman bang gen hiam cih leh, kha thum bang sum pia pa nong sawl kei dih vua leh va kuan vang ci ve. Kei bel khatvei thungen nong sawl vang ni thum bang tangna ka sem nuam zaw ci kong. Amah kuansakin kha thum thu ngensak lo hi se. Tha ngah luai ven. Pawlpi nasep dia i nak le sep, sem tangtang, sem tangtang. Ang kikhop pen hat vet lo. Kum khat bang kum khat suan nih vei bek ang kikhawm a cia. PYD ten a kikhawm tawm penpen a khatna cia letsong peh kai ve. Kukal khat a piak a le met peuhmah mai kum lamte hanciam lai bang cia. Le, ka gen nop a bang gen nuam. Thu i khun khit takte kizang thei maw, kizang thei lo? Kizang thei lo. Tua ahih manin Topa Jesu in ka pawlpi ka lam ding hi ci-in ah, a pawlpi lam maw, lam nai lo? Lam nai lo. Tua pawlpi lam theihna dingin ah vanzat dia bang hong zang? Mi khatpeuh bang ei ta? Johan a lian bangzah ei ta? 3 a neu 5. Mi khatpeuh bang ei ta, tui le kha tawh a suah kei Pasian gam a mu kei ding hi. Zan lamah a thukhung thak gen khin hi veng maw. Gen phei dandan hi nga, hih lai-ah a lai-ah singgah ne ken, lot ngah lel vak uh teh. A lai-ah singgah ne ken, teembaw lam in, vun at in, Sabbath tang in, tapa hun. Hih hun in ah ta Jesu pen mu in Pasian a um pan vangam ngah in ah. Tua khit tak ciangin i Topa Jesu in pen kiciamna thak bawl ding a hong pai ci-in gen khin hi veng maw. Tua kiciamna thak pen nungin zong i gen khin a, tua kiciamna thak pen khatvei gen kik ka ut khat om hi. Tua pen kiciamna thak pen bang ei ta? Kiciamna thak hong bawl pen bang ei ta? Ei khawl dih vo, mangngilh uh cei. A lai-ang ah singgah ne ken. Cici ni ei, cici ni ei. A laizang ah singgah ne ken, teembaw lam in, vun at in, Sabbath tang in, tapa mu a a umten gupna ngah. Ahi na. Hih lai munah tapa bang pai laitaka mu a, mit a mu a, singlamteh tunga lawm aw Pasian kihta lo na, amah mawh lopi a si hi. Tua Jesu pen liam a, bai a om a, Pasian ahi lam a thei pan gupna ngah na. Ngah bang hang, tapa mu a umten gupna ngah ci hun in hong om hi ven. Ahi hang tuni tuhun mi tampi takten umsuk lelin singlamteh tawh si pang tui kiphum kei ci mawk he. Tuni a nang hih lai om nawn lo, hih lai kheng phei ta, hih lai tung ta. Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci ei ta? Mi khatpeuh tui le kha tawh a suah kei Pasian gam mu lo ding hi. Tutak ciang Hebru a lian 8na sungah kiciamna thak pia dingin kong pai a ci na. Kiciamna masa hi, kiciamna masa kimang thei le kiciamna nihna kisam lo ding. I simsim ve mate, sim kik nawn dah mai ni aw. Le Topa Jesu sisan hong luanin, a sisan in bang teng sem hiam ci-in ah, Mate lian 26 a neu 18. Zong tei khin thawhthawh nute hi. 26 hi ei, 16 hi lo maw. 26, 28. Tawmkhat a kileh kik hi ngei. Ka kileh kikna nu ciang a buaihuai dektakna. Le, ngai kik ni khatvei, a nui kik nuam ing. I vekin sim ni, mi tampite mawhna maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna thak, Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Ei, mi tampi tak a sermonte bangci gen ei ta? Sanggam unaute, Calvary mualah Jesu sisan luang khin in na mawhna mai zo hi a ci na. A kici na. Ei, a Lai Siangtho na ngai kik o. Zui kik ni, mi tampite mawhna a maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Jesu min thahatna ngah ta hen. Jesu sisan a luan takte mi khempeuh mawhna mai ci zaw maw? Jesu sisan a luan tak ciangin mi khempeuh mawhna a maina ding thuciamna thak kip ci zaw. Ngai kik ni guai. Direct in tua a mawhna mai ci zaw maw? A mawhna a maina ding thuciamna thak kip ci zaw. Ngai ing cia tongdam kong lel na bilah ken ko kikhen hiam a ci la. Khangnote na thei na uh a? Thei lo awi lua. Ngai ing cia ken thu hong gen gen na nang na beng na huh na, na bilah tissue hawng na huh na hen mang na hiam a ci nai ve. Jesu min thahatna ngah ta hen. Le, khatvei kidong kik ni. I theih luat hang, i theih luat hang. Jesu sisan a luan takte mawhna pen direct in maisuk ci zaw maw? Mawhna a maina ding thuciamna thak kipsak ci zaw. A Lai Siangtho sim kik ni i vekin, mi tampite mawhna a maina dingin a luangkhia Pathian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Jesu i Pasian min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Na mawhna a maina dia thukhung, na mawhna a maina dia Jesu in lampi a bawl pen tua sisan in kipsak ahi ta ve. Tua ahih manin laisakte bang ci, si kithena lam tawn ka ciah kul ding hi, tua lo lamdang om lopi, tua khuavak kongpi tum thei ngei kei ning, singlamteh lam ka khial khak leh. Ka lunglengte ei guai. Guai, a kikhang, a kiham pian ta maw le. 74 a khanlawhna hong om cih lai banga la kisa khat tu-in ka lungsim sung om lai. Mi khial genthei le liangvai cih khawng. Hehpihna gamteng zela sisan siangtho in hong tan zo ta, a ut peuhmah hong pai un ci a. Tulaitaka pen a khami laka phaizate tam pian cia i lasak khempeuh kiphaiza aw kaih se. Amah phaiza aw pen a nasia lua hi na. Heh lo le bang e lawm, ong beng ko behlap ve vang a si na. Tulaitak khami laka phaiza tam ai cia kiphaiza aw kaih tute na leng maw. Ina. Tua le a nihna sim leuleu ni, Jesu kammal. Marku a lian 14 a neu 24. Tua ciangin, a mai aw. I vekin tua ciangin, tua ciangin amaute kiangah, hih pen mi tampite adingin a luang thuciamna thak a kipsak keima sisan ahi hi. Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Jesu Pasian in nang le kei mawhna a mai nadin thuciamna thak hong pia a, tua thuciamna thak pen tui le kha tawh suak un cih hi a, tua ahih manin tunin tua tui le kha tawh suahna thukhun pen ama sisan tawh hong kipsak ahi ve le. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua ahih man mi tampi takte in a tui thupisak uh cin vua, sisan nia thupisak kei uh teh hong cih pen amau khial zaw in, a thupi mahmah lei le van bawl Pasian sisan in tua thukhun thak kipsak ahih man sisan a kipsak pen en a thupisak hi hang. Tua sisan a kipsak na thupisak, na thupisak ciangin a kipsak sisan a thupisak hi pan hi teh. Tua sisan in a kipsak thukhun na zuih matengin a kipsak sisan tawh a kisai kha lo hi zaw hi teh. Cih pen i tel ding ka deih hi. Le Luka lian 22 a neu 20na, tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia, hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Jesu Pan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. U le naute, tuni in Topa Jesu in tui le kha tawh suak un ci-in thukhun pia a, tua pen singlamteh tung a sisan tawh kipsak hi ci-in mu hi hang. Aina, Jesu minthanna ngah ta hen. Jesu pen lampi maw, lamtawp? Jesu in ah kei in bangci, kei in lampi ka hi hi. Lampi kicimte kitawn ding maw, koici ding? Tot ding ahi ve leh. Tua leh Jesu in tua lampi bang khung cih tunin i en ding a, i en khin a, ci zaw ni, i en khin a. Tua ahih manin tunin tuiphumna i gen, i gen tak ciangin hih mite in pen tua gamtatna tawh vangam tun sawm hi. Amau gamtatna suang hi hong kici kha mawk hi. Lai Siangtho koi mun la lai uh hiam cih leh nang sim pak aw le lawm. Efesa a lian 8, Efesa a lian 2, a neu 8 le 9. Efesa lian 2. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialhna ding uh a thu om lo hi. Hehpihna hangin gupna i ngah hi ci aina. Aina, tua laitak pen mi tampi takten hih Lai Siangtho la-in hehpihna hangin gupna ngah hi hang. A dang bangmah sep ding om lo hi. Tui kiphum cihte pen gupna ngahsa mite pen a pualam ciapteh nading hi ci uh ahi ve. A iang Lai Siangtho sung pualam ciapteh nading ci loin mawhmai nading ci. Topa minthanna ngah ta hen. A iang a tui dong maisak hi loin, a tui dong maisak hi loin, a iang tua tui zanga tui le kha tawh suak dingin thu hong pia ahih manin, thupia Jesu in a sisan tawh kipsak ahih manin tua thukhun in i mawhna hong maisak hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih leh hih lai-ah Efesa lian 2 a neu 8 le 9 hehpihna hangin gupna i ngah ci-a Paul in lai a khak mite pen kuate hiam i cih ciangin Efesa khua mite hi a, Sawltak a lian 19 pawlpi a phuhte hi. Sawltak a lian 19na sim ni. Sawltak a lian 19 a neu 5 le 6 khawng sim ziau ni. 5 le 6. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min in tui a kiphum uh hi. Paul in amaute tungah a khut a ngak khit ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung hi. Amaute in pau lamdang hong pau uh a, Pasian thu zong a gen uh hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Unaute, tunin Efet laikhak i cih pen Paul uh khak hi. Sawltak a lian 19na ah Jesu min tawh tuiphum a pawlpi a phuh khit ciangin a kum pen a tician kigen thei kangin a kum 9 kim, kum 10 kim cianga lai a khak kik hi. Lai khak kikin hehpihna in gupna i ngah hi cia lai a khak Efet khua mite pen a khak ma kum 9 kima Jesu min tawh a phuhsa pawlpite lai a khak hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Korin khua mite lai khak leuleu a, a lian 8 a neu 5 le 6 ah eite hong na khempeuh piangsak Jesu Khrist khat bek om hi cin lai khak leuleu hi. Tua ahih man tuni in ah hih lai-ah i lungsim sung om ding ka deih pen Efet a lian 2 a neu 8 le 9 a gamtat pha hangin lo hehpihna in gupna ngah hang cia lai a khak mite pen Jesu min tawh tui a phum pawlpite kiangah lai a khak hi a. Tunin tui i phumna pen i gamtatna hi lo zaw in amah in hong khunsak lampi a kitawn hi. Tua ahih man tunin hih panin Sia Suan No a ciah nading hih kikal lampi pen hoih mahmah hi ahi na. Ahi tang tu lampi tawn kei le inn a tung dia. Ahi hang tu lampi pen aman khatvei zong simian a va khoih kha hia? Khatvei zong kattai a va khen kha hia? Khatvei zong tupek tawh a va to kha hia? Ama sep a pa hia? Pa lo. Ama sep pa lo, ahi hang inn a tun nadin bangci ding? A kisemsa lampi a tot kul hi. Tunin i sep hi peuhmah lo zaw in Jesu in hong sepsaksa thukhun lampi hi. Halleluiah. Tui kiphum ma mawhmai na mawhna kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna in Jesu min kitui phum un. Tui le kha tawh suak un ci pen Jesu in hih tui a thukhun hong pia kei leh hih tui hangin bangmah in khiatna nei lo ding hi. Ahi hang thupia pa in thu pia ahih manin tua thu in nang le kei hong suaktasak hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khatvei in gentehna gen khin ing. Stephen Kim pen tui a kia hi, a kiat tak ciangin mau tawnpi khak hing. Stephen Kim in mau tawn hong man o ci hi. A mau tawn hong mat amah suakta hi. Ken honkhia maw, mau in honkha? Ken honkha maw, mau in honkha? A mau a gua, a mau hong len kei leuleu le amah si ding maw, nungta ding? Si ding. Tu pen bang hang? A honkha pa in ka zat bangbang aman na na len ding hi. Khau ka zat le na zang na len ding a, gua ka zat le na len ding hi. Jesu in ei hong hotkhak na dia a van zat bangbang tunin nang na zat kul ding hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih man Jesu i Pasian a pawlpi phut a ci ziau ni. Koi pan kipan ding ci ei ta? Jerusalem pan kipan ding. Nai lang bek. Nai tampi na pai khin. Nuamsa mawk i ngei huai. Na bula na geh a mite na geh no nuam lelei na ci vo. Jesu pan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amah khanlawhna om peuh le naupangte bang lawp in maw? Kei bang naupangte a thangah deuh zong phamawh sa lo. Le. Ka pawlpi ka lam ding ci-in ah Topa Jesu in ka pawlpi ka lam ding a cih pen, si tui kha tawh lam cih pen gen hi lang ngai na. A pawlpi hong lam takpi in koi pan kipan ding ci ta? Jerusalem pan kipan ding ci hi hang. A Lai Siangtho simsuk zatzat ni maw? Simsuk zatzat mai leng a lem diam? Lem pianpian ta ci vo. Sawltak a lian 2 a neu 38. Sawltak a lian 2 a neu 38. Hih na takte a vek a i sim phei ding ahih dandan luat leh 41na sim ding. Le, sim ni, hong sim phot ning ei hih lai panin. Kizui ni aw. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian hong piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. 41na sim ni ei. Mi tampite in ama thugen umin Tui kiphum uh a, tua ni-in mihing 3000 kibehlap hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Sawltak a lian 2 le, hih lai-ah Sawltak a lian 2 a neu 38, 41 dong a i et takteh bang tawh pawlpi hong phut ei ta? Bang tawh pawlpi hong phut ei ta? Bang tuiphumna hong zang ei ta? Tua le pawlpi khempeuh ah tuiphumna pen a sang lo pawlpi i om hia? Om lo. I phum dan a kibang lo hi bek ci vo. I phuisam dan a kibang lo hi bek ci vo. Ahih leh tuni in ah man le lincia ci ding i hia, a Lai Siangtho cih dan a ci zaw ding? Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi leh Galati a lian 1 neu 8na, kote gen banga lungdamna thu a gen lo mite hell khuk sung pai hen ci mawk ahih manin, Peter in ama gen danin gen kei kik leh amah koi a pai ding? Van pana hong paisuk vantung mi na leng ci mawk ahih teh maw? Tu laitak Peter hong tho kik hen la, en Peter ahih lam thei lo ding. Hih lai-ah Jasku maiteng khang hong paisuk ding. Hong paisuk nuatnuat ding ci pongpong ni. A khamul khong nei kei ding, tua le hong paisuk nuatnuat ding. Ahi na. Nidanga a gen danin gen kei leh lah koi la pai ding amah? Hell pai ding. Nidang a gen dan gen leng koi ci gen ding? Na mawhna kisik kik un la, na mawhna mai na dingin Jesu min tawh khituiphum un hong ci ding. Sanggam pawlpi tuamtuamte na pom thei dia? Bang na ci deh hiam cih leh, kan piano lum, ko pawl a bel lem ken cin ci bek dei ve. KL lamah, Kajang lamah, Siazam a cih khat, a mel a hoih, a pil mel a tal khawng a kolh mawh lo khat ci se deuh a. Tutak ciang hi a Kephung lamah zong om pianin diang ngeingai ei. Khat veivei le kikhawmkhawm in, khat veivei le amau kikhopna tuakte khawng diang kheukhau in, tuate pawl tawh kituak thei kha ni cei ci diam maw? Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ahi na. Guai, tuni in ah i deih gen hi lopi. Peter hong pai kik leh zong i sanggam pawlpite a pom thei dia? Jesu min kituiphum un ci dei man kua pawlpite hi ci ding? UPC te hi ci ding ahi ve. Khut beng ni dei, Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciang amau Jesu min a tuiphumna bekbek gen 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 ahi cianga, leitung miten bang na ci? Leitung lumlette, leitung nawngkaisakte na ci ahi ve. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen guai ngaihsun dih ni. Paul in bang thu gen leuleu? Paul in bang thu gen ei ta? Efesa a lian, sorry, Efesa a lian 4 a neu 5na, tuiphumna nam bangzah om ci ei ta? Khat bek om ci. Sawltak a lian 9na amah zong Jesu min kituiphum. Sawltak a lian 22na Jesu min tawh kituiphum thu aman teci pang kik. Efesa khua mite aman Jesu min tawh tuiphum. Efesa khua mite pen Sawltak a lian 19 Jesu min tawh tuiphum hi ei guai. Paul in Sawltak a lian 19 Efesa khua mite Jesu min tawh tuiphum hi ei. Tu khit tak ciangin ah Efesa a lian 4 a neu 5na tuiphumna nam khat bek om ahi aw ci a laikhak ahi. Ahi na. Halleluiah. Tuiphumna khat bek om hi ci a lai a khak kua? Paul. Tua hi leh Efesa khua mite Jesu min tawh tui kiphum, a tui a va phum kua? Paul. Tua hi man Paul in tuiphumna nam bangzah nei? Nam khat. Aman bang tawh phum? Jesu min tawh. Khut beng ni, Jesu minthanna ngah ta hen. Unaute, hih pen pawlpi van hi kei ve aw. Online a hong ngai khempeuhte in zong na pawlpi na na zang ta peuh un. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in deihtakin ngaihsun dih ni ei. Na omna man ahi aw. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Thei semsem leng mai ta. Thei semsem leng, ngai semsem ka to Jesu. Jesu minthanna ngah ta hen. Tel semsem mai, khamuang semsem hi ven. Mi nong nuihsan semsem, tha kingah semsem. Ko pasate bang a nop dan. Ngaknute khong pasa tangval khong mah le tenpih lel vo maw? Sia Gin Suan Kha in pasa ka sep bel midang a din thei keng, ka zi mahmah met ci. Bang hang maw ka cih leh pasa hi kei leng ka bungbu le khai ton tam mahmah dih ci. Ko pasa pawl pen bel an lim bang kin zo kei le, halleluiah, Jesu hang hi lel. A lim pian khong kipia le, aw Jesu hang. Hong kisimmawh pian le bang thupha kingah baih dia hi ve maw? Hi lel. Nuam luai mai. Hong kiko pian le bang hong huh hak ken ci hi liang e. Jesu in thanna ngah ta hen. Champhai a ka ute khat in hong ko cih tangah hong ko hi na, 99 kum pawl a. Tu khit tak ciangah 2000 kum ciangah Champhai a North East India Mission khawmpi hong tung. Hong tun tak ciah ken hun khat ngah. Ka ngah tak ciah tua hong ko ko ka unu in khothak ka silh man loh ding lau a, sun a zan a khuisak a hong pia zen hi ve aw. Jesu pan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei tuiphumna tawh kisai pen Sia Lal No in ah, a phumte in Pa, Ta, Kha Siangtho ci dingin ah, a kiphumte pen Jesu min na hi gige ding ci mawk hin. Tu bel Lai Siangtho sung om lo ve. Ken ama zi bang tui mang lui ah Jesu min tawh ka tuiphum hi ve. Jesu minthanna ngah ta hen. Tu laitak Sia Lal No zi pen tui mang lui ah Jesu min tawh ka tuiphum ahi ve. Jesu minthanna ngah ta hen. Bang a phum hiam cih leh, min bang dia phum na hiang ci a, ka dawn na ding dang thei lo. Amau zong vantung gam ut hi in ci a ci mai. Jesu minthanna ngah ta hen. Vantung gam utte. Tui mang a khuai ta pau a cih khat pen, i pil nop mahmah leh ci, Asia lut ding ci. Asia te pil ci, zong khangto ci. Tutak cianga hauhna letna a bullamte pen, a bullam a thupi mahmahte pen bel hauh mahmah khawng i ut a le Seven Day lut ding ci se ve, tua pau in pen. Vantung gam i ut le bel UPC ah lut ding hi mai ve ci se. Jesu nidang a dalkhai a om ve, tun tui mang a teng pau a min mangngilh bang pau. Aw khen pau he he. Ken ka sermon lai tui mang khulset bawl lai ken hi e. E, ko ngai pau, he, ko ngai pau, ha. He, tua gen, Jesu minthanna ngah ta hen. Bang hang, a zu le a pi le a site thupi sa, a ci hi pah keng. Ai ta zong tuni in, hih ci gen kik ni. Pawlpi in vantung gam hong tun lo cin mi tampi tan gen gen mah ta leh na lungsim sung hi na koih in. Pawlpi in vantung gam hong tun kei cih pen ken zong aw ci phot ing. Ahi hang, vantung gam lampi man taka a hilh pawlpi om a, tuate pen nungzuite hi. Tuni tua nungzuite hilh banga a hilh pawlpite zong vantung gam lampi a hilh pawlpite hi. Halleluiah. Tuni thugen le Peter gen kibang ahih man tha ka ngah hi. Paulu gen tawh kibang in tha ka ngah hi. Ka papi belin tha ngah veve ding ci a lamen kai ve. Ka thugen khawng ngaihsun kikin ka lup kawman, nitak ciang ka thugen ngai kikin Lai Siangtho tawh tai in. Ka papi in tha ngah dam maw ci zel kai ve. Ka papi pen Peter hi ven. Halleluiah. Jesu minthanna ngah ta hen. Ka papi, halleluiah. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Amau gen dan ka gen lai teng tha ngah ing. Aizawl ah tawlkhat sung Pu Fakte a cih pen hong minthang lo mahmah. Pu Rinte in ah Fakte te khawng hong ci pian ahi ve. Mi khat in, "E Pu Rinte, Fakte hi i ngai thupui vak lo mi?" ci ahi ve. Fakte a nih vangin ka ngai thupui lo cuang lo va. Fakpui pawh ni se, Fangra pawh ni se. Peter a thusoi anga a soi ma cu tumah engah mah ka ngai lo ci a. Peter gen bangah a gen lo peuhmah ken bangmah in tuat keng ci cia ve. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Amah pen mihau peuhmah in a inn pen ta inn that kua e. A that tungnung penpen pen Pasian nasemte tungsak e. Pau a, mu rawh aw, ci aw. UPC ni la, caw ei tui se la, mut tui em em se la, lam deuh reng i la a tawk mai, ci se. Jesu minthanna ngah ta hen. Tunin na omna munah lungdam takin om aw, nungzuite upna bang um i hi aw, Jesu minthanna ngah ta hen. Pentecost ni na AD 33, 33 lian ci lo kai maw, 33 pawl. Inah, Jerusalem ah bang tawh pawlpi hong phut uh ei ta. Hei, mangngilh le kithawi. Tuiphumna pen pawlpi khempeuh in zang hi ven maw? Jerusalem ah a ding pawlpi in bang tuiphumna zang a pawlpi hong phut ei ta, hong ding ei ta. Tua pen bang kum ei ta? AD 30 kim hi ei, Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. AD 1517 pawl khawng ciangin Martin Luther in a lungkim lohna, Roman Catholic ah a lungkim lohna, nam 95 hong nga ta, AD 1524 pawl ciang a mangtai kha in, tua panin Protestant hong kipan hi a. Ai tang tunin nang le ken i theih dih pen eite Protestant hi lo. Eite pen AD 30 ah a ding pawl. Protestant pawl a din ma. Halleluiah. Martin Luther a lungkim loh pawlpite zong a din ma. Eite pen hih lai munah i upna ding khinte hi ve, Jesu min thanan ngah ta hen. Kei pen Protestant hi lo. Halleluiah. Protestant te pen 1524 khawng dingte hi ve. Martin Luther in ah Roman Catholic ah a lungkim lohna nam 95 hong at a, pawlpi pan hong taikhak tak ciangah pawlpi hong ding khempeuh pen Protestant pawlpi kici. Kici ci dih maw, amau hong ci ci dih mate. A hiangin kei pen Protestant pawlpi kei kici lo. Bang hang? Ei pen AD 30 le 33 kikal a dingte. Protestant pawlpi a din ma pekah i thupna a ding, Jesu min thanan ngah ta hen. I pastor masa pen Paul, Peter. Halleluiah. Tulaitak Peter hong pai kik le bang ci ding? Jesu min tawh bang ci ding? Tui kiphum un ci ding. Halleluiah. Na kitheh kha peuhmah leng kong sawl bangah bang dia hi lo, bei vai keu. Na lo dih ven. I tun na dih kibang kenteh ci bek dih ven. Kipawl kei hang. No tawh kipawl kei mawk hang. A kei pen na pastor masa dan uh a nong tuattuat uh hang, kipawl kha kang ci dih, nong pai vingveng ding, ko lang pai ding. UPC te kiang pai dih ven. Jesu min thanan ngah ta hen. Guai, tunin pawlpi vai ka, he, a nihna ah, a nihna gen ziau ni maw. Korin khua mite kiangah Sawltak a lian 18, a neu 8. A Lai Siangtho sim ning ei. Kikhopna inn ukpa Krispas le a inn sunga om mi khempeuh in Topa Jesu thu um uh a, Korin khua a om midang tampite in zong thuhilhna za in um uh a, tui a kiphum uh hi. Jesu min thanan ngah ta hen. Halleluiah. Tui a kiphum uh hi cihna Jesu min a pa hia? Pa lo. Jesu min a pa hia? Hong sim kik ning ei. Mi tampite in zong hih thuhilhna ngai-in um uh a, tui a kiphum uh hi. Jesu min a pa hia? Mi tampi takten Jesu min pa kei hong ci dih ahi aw. A pa hia? A phumpa kua? Paulu. Paulu in tuiphumna bang zom ci? Khat. Aman bang tawh tuiphum? Jesu min tawh. Amah bang tawh kiphum? Jesu min tawh. A kiphum khit nungsang Paulu in a phumna le kei 1997 kumin tuimangah mi 70 khawng tuiphum kai ve. Guai, bang hileh ka ngaih mahmah ka lawm Dai Ngaih Lian zong phum kai aw. Halleluiah, Topa Jesu min thanan ngah ta hen. Halleluiah, pasuan zong hi ei. Ka lawm Dai Ngaih Lian zong phum ka hi. Tutunga Jesu min thanan ngah ta hen. Tua hileh ken phum kai takte Sia Thawng Sian pan tuiphum cih bek a lai a kiat takte kua min tawh phum mei de ci kan a kulna. A thei lo tengin kan bek ding. Thuman a tel lo tengin. A diakdiakin UPC ten kua min tawh phum nam maw ci a kul dia? Thawng Sian pa phumna Jesu min tawh phum ding. Jesu min tawh phum, Jesu min lo a dang bang tawh phumsak dih hileh pen phum peuhmah lo ding. Bang hang hiam cihleh hell paisak nuam lo. Pata Kha Siangtho ci mai in lang phum in cihleh hi kei. Kei bong kidong e. Siapa aw, Pa ci leng Jesu hi lo lo a hiam? Khat vei a gen hi vang maw. Pa pen kua ci ta? Jesu hi. Ta pen kua ci ta? Jesu hi. Kha Siangtho pen kua ci ta? Jesu hi. Mi tampi takin Pa ci leng Jesu huam hi ci. Aina. Ahi lelna le. Kia patna le tawpna hing ci a. A patna le tawpna lei le van a pian ma peka om Pasian khat pen Jesu in kei hing ci ven maw. Pa pen kua? Jesu. Aina. Tapa pen kua? Jesu. Kha Siangtho hing cin leitung bei dong note tawh kong om khawm dih cin tuni ciang dong eite hong ompih in kha lam a nuamsan i lam i dian takte tua Kha Siangtho pen Jesu in kua hi ci ta? Keimah hing a ci ve. Tua Kha Siangtho pen kua? Jesu. Tua le Pa ci-in, Ta ci-in, Kha Siangtho ci-in Jesu huam kha lel lo maw? A huam kha lel na. Pa i cih pen Jesu hi lo maw? Huam kha lel lo maw le? Kei pen hong kidong e, Sia aw, Pa ci leng pen Jesu hi lo hiam ci hi mah. Ta ci leng Jesu hi lo hiam hi mah. Kha Siangtho ci leng Jesu hi lo hiam hi mah. Sia aw, Pa, Ta, Kha Siangtho ci le leng Jesu huam kha hi lo hiam hong ci. Huam kha mah. Tua le cucin kiphum suk le leng Sia hi lel lo ding maw hong ci. Hi lo ding, bang hang? A huam kha in phum in ci lo. A huam kha in phum in ci lo. Halleluiah. A huam kha in phum in ci le Pa ci leng zong Jesu huam. Ta ci leng zong Jesu hi. Kha Siangtho ci leng zong Jesu hi. Mihing tapa ci leng zong Jesu hi. David tapa ci leng zong Jesu hi. Suangpi hing ci, suangpi ci leng zong Jesu hi. Lenggui hi ci leng zong Jesu hi. Tuuno hing ci leng zong Jesu hi. Tuucingpa hi ci leng zong Jesu hi. Tuukhumna kongkhak hi ci leng zong Jesu hi. A huam kha ahihna maw? A hiang Pa, Ta, Kha Siangtho ahihna a huam kha. Ahihna in phum in ci lo, a min in ci ahih manin Jesu lawh matengin man thei lo. Aina, na ngai kik vo, a huam in phum in ci lo. Jesu min thahatna ngah ta hen. A huam in phum in ci le, pa ci le huam lele, ta ci le huam lele, Kha Siangtho ci le huam lele, i lawmte na gengen tua e. Pa, Ta, Kha Siangtho ci peuh leng Jesu huam lel hi a ci ve ai na. A ci na vua. Huam lo ci kei aw, huam lua. A yang Lai Siangtho a huam in phum in ci lo, a min in phum in ci ve aw. Halleluiah. Khut beng nei Topa in thahatna ngah ta, a min a phum ding hi ve aw. Halleluiah. Kiphum nai kei, kiphum in. Leitung kigen thei lo. Jesu min thahatna ngah ta hen. Jesu min tawh a si ngam tampi tak, pastor tampi takte Jesu min tawh tui sungah lut ngam lo ahi ve. Jesu min tui phumna khawng pen neu muh mahmah ahi ve. A yang a neu muh pa Jesu in vaihawm ding ahi ve. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Korin khua mite pen bang tawh, pawlpi a kiphuh tak ciangin bang tawh tui kiphum ei ta? Samaria khua mite, Sawltak a lian 8 a neu 16, 17 pen Samaria khua mite. Hih a Lai Siangtho hong sim ning ei, na ngai vua leh. Bang hang hiam cih leh amaute in Topa Jesu min tawh tui a kiphum hi khin pan bek uh a, amaute khat bekin Kha Siangtho ngah nai lo uh hi. Peter le Johan in ah amaute lu tungah a khut a ngak khit ciangin Kha Siangtho a ngah uh hi. Tua leh Samaria khua mite pen bangci ci ei ta? Jesu min tawh kituiphum khin uh a, a ci na. A Lai Siangtho hong sim kik ning aw. Bang hang hiam cih leh amaute pen Topa Jesu min tawh a kituiphum hi pan bek uh a, Jesu min thahatna ngah ta hen. Samaria pawlpi a dinna pen bang tawh ei ta? Jesu min tawh, Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sawltak a lian 16. A neu 33 khawng a sim thei om dia? Sim ni ei le. Tua zan kim laitakpi mahin thongcingpa in amaute liammate mah sawpsiangsak a, sawpsiangsak a, amah le a innkuanpih mi khempeuh tui phum pah hi. Tui a kiphum pah uh hi. Jesu min thahatna ngah ta hen. Amaute liammate sawpsak a cih pen kua liamma? Paul uh liamma. Thongcingpan sawpsak ahi na. A Lai Siangtho na sim lecin kua hong satna hiam ci-a dotna om lo. A meima pen sawpsaksak, sawpsaksak, nu kuan hong sat ahi a cih dotna Lai Siangtho sungah om lo. Tu pen bang hang hi ding? Tua thongcingpa pen a sat laitaka pa hi ding, thei lua hi ding. A yang tua a sawpsakpa Paul uh a dia pen ze hithit ta dam dedek ahih cianga sawpsak in hileh pen bel thak pian hialhial in a sawpsak pen Paul uh nuamsa lua. A yang a sawpsak pan keima satna hi a cia, aman a lungsim na sa lua hi liang hi ve. A sat pan na sa zaw, a sat a thuak pan nuamsa lua hi se. Jesu in thahatna ngah ta hen. Jesu hanga lamlam khawng hong koko ten na sa lua in, en hong ko a thuak ten nuamsa lua hi mai bang. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Khuangphah Pasian thu gengen halleluiah ka cici leh halleluiah haupa hong kici e. Halleluiah. Kei zong kisa lai, tawmsa lua lai, Jesu min thahatna ngah ta hen. Lua ta Paul a meimate sawpsak, a sawpsak khit ta gupna ka ngah theihna bangci, gupna ngah theihna ding thu a dot takte bangci ta Jesu min a ci na. Ngoi Lai Siangtho na en lecin maw, mi tampi takte in hih lai mun hong siksan zel dei ve. Jesu min tua hileh nang le na innkuanpihte in gupna ngah ding ci ahi ve. Paul uh pil dan. Thong sunga thongcingpan pe kiangah nang le na innkuanpihte ci sen a innkuanpihte phawksak in. A phawksak takte aman a inn ah ciahpih pai ven. Tua tak a zanzan ah bang ci ta? Tuiphum. Jesu min a ci na. A ci na a Lai Siangtho sungah. Mite in Jesu min ci lo hi hong ci dih ahi aw. Ahi hangin tunin na dawn nading ci kei ning, tua dawngah kam tung nung kituh kul kei, ahi hang thuman na theih nadingin, i theih nadingin. Hih lai munah a zan a zan Jesu min tawh kituiphum ci, a phumpa kua? Paul uh. Paul un tuiphumna bangzah om ci? Khat bek om ci. Amah bang tawh kituiphum? Jesu min tawh kituiphum. Efesa khua mite a paipaina kua aman bang tawh tuiphum? Jesu min tawh tui a phum khin nungsang. Zana a phum mite a dang tawh phum lo. Jesu min tawh phum. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua leh Philippi khua ah pawlpi a phuhin bang tawh tuiphum ei ta? Guai gen ngah ve vua sa mina. Jesu min tawh, Jesu min thahatna ngah ta hen. Efesa Sawltak a lian 19. A neu 5, 6. Hih pen Efesa khua pawlpi hong ding leuleu a Lai Siangtho hong sim ning ei. Hong sim mai ning aw ken. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min tawh tui a kiphum uh hi. Nambat khatna na sim le cin, nambat khatna pan sim leng, Apollos pen Korin a thu gen a om laitak, Paul pen Efesa khua tung. Thu-um mi pawlkhat a muh tak ciang Kha Siangtho na ngah uh hiam ci a dot leh Kha Siangtho a om lam na leng ka thei kei uh hi ci a na dawng. Tu laitakah ei mite hi leng, Zomi khulset khawng hi kha zenzen le pen, e khai, hi thei kei, hi thei kei, ding vo, ding vo, lamet vei ka om lai ci a diang kei dih ve, sei dei kei dih ve na. A yang Paul in bang ci ngaihsun? Aw, tua le bangci dana tui kiphum nei vuam ci a dong ta ve, Jesu min thanna ngah ta hen. Mi tampi tak tu laitak thu-um mi tampi takte le pastor tampi takte tui phumna thupi sa kei mah le Paul in thupi sa in bang danin tui kiphum nei vuam a cih takte, Johan gen danin kiphum ung ci. E, Johan ka nung hong pai Jesu na um ding uh hi a ci ve, a cih takte mipi cing 12 Jesu min kitui phum ei, Jesu min thanna ngah ta hen. Tua tawh Efesa pawlpi hong ding ai ta ve, khut beng leng zong a sia lo dih ve aw. Halleluiah. I gei-a te khia khut beng zel sam ni ci vo. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng zel sam ni ci vo. I siapa bel dang keu nawh pian khong e ci vo. Halleluiah. Na i lawhkhialh pen, na i lawhkhialh pen, Pasian thu khawng pen i ut dandana i cihsak a man banga ci hoih zaw. Khatvei a ka deih pen bang hiam cih leh tepanas a deih maw, tepana pen. Tetarik ka cih leh hong bawl pen kei heh inah, hih hi lopi ka cih nop leh kei lawh zawk aman hong bawl na hi, kei gen zawk hong bawl na hi. Ken amah hai sa lua. Amah la kei hai hong sa lua. Hai kisa tuak. Tua tak ciang Pasian thu khawng pen hai kisa tuak in. Hih UPC te tui gen lo a lah, thu gen thei mahmah lo, tui lo guang gen dih mahmah nei lo ci mawk. Man lua. Vangam pai na dih ahih nak leh Jesu in thukhun thak tui le kha tawh suak in ci mawk ahih manin tua lo a dang gen ding om lo. A dang gen ding na neih laiteng Jesu tawh kisai kha lo hi zaw. Jesu min thanna ngah ta hen. Gengen ding sasa ding lau vet ken Pasian thukhun ah. Guah zu dih hi, tembaw lam in a ci pen a sawl pen Pasian hi a, tembaw lam pen kua? Noah i. Member khat zong ngahna kum za valin ngah lo. Tuicip a tun takte kua lam a pang Topa? Noah i lam bek mah pang ahi, a thu bah gamtapa lam bek mah pang ahi ve. Lawm kum za sungah mi khat zong ngah lo, lawm piang pha kei deuh in. Ei pawlpi vaihawm dan hoi level upaten lungkimna tawh tawpsak hi ci ngawm dei dei maw? Ai na. Pawlpi khat a pawlpi gen kei ning Kawl ah. A siapan zong thu nei veve cianga kei, ei pawlpi dana kei thu, kei thu ci khat a cih cianga UPC te bel hi kei inah, hi lo ai takte a pawlpi min hong gen kei ning in. A upateng committee in sia vai khempeuh nangman hawmsak inla, nang thuneihna lam hi in. Ko upa lamte thuneihna bel khasum vai takte ko bel nang na deih dan vaihawm vet inla kong zui nu in a khasum bel hong pia dan nu ci ci. I gen nopna bulpi a bang ci? Mi tampi takte na a hoih zaw, tun ei bang thu i gen takte tui gen lo inah gen bah gen dih dang nei thei kei hong ci. Tua pen dah kei vo. Bang hang? I Topa Jesu mah in tua Topa Jesu man tui le kha tawh suak un ci-in Noah i kiangah tembaw lam in ci-in, tua tembaw pen Peter masa lian 3 a neu 20na tuiphumna lim hi ci a. Ngaihsun ven, Noah in kum za val tembaw lam dih ci a, salmon den ci pen min cimtak lo dih ven. Zimte a pawlpi upa pan pen Jesu min a tuiphumna gen kinken inah a khuaten la phuah. Mi tu paw tui ah le thlarau ah a pian lo cuan Pathian ram ah a lut lo vang Run Lian a ti. Zimte upa pa min pen Run Lian ahi ve maw? A man phamawh kei ci. Kei ci ken Jesu ci hi ci. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Le Efesa khua mite bang tawh tui kiphum in pawlpi ding ei ta. Jesu min tawh tuiphumna pen Gentile te dih hi kei ci leuleu ve i lawmten. Ahi na i za ngei na. Gentile te dih hi kei ci ta leuleu ve. A Judah mite in Jesu sang lo i cia Jesu min tawh kituiphum kul in Gentile te bel, eite pen Jesu sang lo nam hi lo i cia ei a din kul kei ci ta leuleu. A lum a let a gengen mawk uh guai. Vantung gam siatna gam tun a din lampi le kongte tanzau mi tampi pai a ci bel a man luai mai ci bu. Lamdang sa mai ing. Jesu min thanna ngah ta hen. Sawltak a lian 10, a neu 44, Sawltak a lian 10. a neu 44, 47 dong khawng sim dih ni. 48 dong khawng sim zaw dih ni. Hong sim a le lawm. Tua bangin Peter in thu a hilh laitakin, tua thuhilhna a ngai mite khempeuh tungah Kha Siangtho hong tungsuk hi. Gentile mite tungah zong Pasian in a Kha Siangtho a piak khongna thu a muh uh ciangin Joppa khua panin Peter tawh a hong paikhawm Jew mi thu umte in lamdang a sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in pau lamdang pau-in Pasian liatna a phatnate uh amau bil mahmah tawh a za uh hi. Tua ciangin Peter in, eite mah bangin hih mite in zong Kha Siangtho ngah uh hi. Tui sungah a kiphum ding uh kua in kham thei ding ahi hiam, ci-in a gen khit ciangin, Jesu Khrist min tawh amaute tui a kiphumna ding uh a sawl hi. Tua ciangin amaute kiangah Peter a tam laina dingin a thum uh hi. Halleluiah. Amen. Gentile-te Jesu min tawh kituiphum dingin sawl a, Peter pen hawlkha pah uh hi a, tam lai dia kho. Tam lai dia kho cih pen ki-itna hi zaw maw, a thu kimanna hi zaw maw, kiman lohna? Nidanga ei gam lama pen gospel paina i ciah dih bang ciah i van hong kiselsak i ciah bang ciang kikah ngeingai e. Tuimang banga Pa Kam ngaihna leng nong ka hi ei. Pa Kam ngaihna leng ka cih cianga amah mi thudik ahi hanga tu bang a pah mahmah khat hong ka hi ei, kap hi ei. Mi kikap ngeingai hi ei. Ciah dih bang ciah van kiselsak hiang ei, tun bel tu dan hi lo. Maikal bangte hong mu le cin sia nang a ciah nai lo mong ci dih ve cin. Ko zong kong pai ciah sia cikang tung nong ciu nuam in maw. Hong tam ngawh pian deuh a nong mu kik uh ciah ciah nai lo mong kici maw nuam lo lo hi. A ciah nai lo maw bang ci lo deuh ei sia pam lai ei. Bang hiam maw khat taih ni khang ci se dih na ia. Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Peter pen a tam dia kho ahih manin Jesu min tuiphumna pom maw pom lo? Nak pom lo ahih manin ah. Halleluiah. Gentile-te Jesu min kituiphumna tawh pawlpi ding hi. Jesu min thanna ngah ta hen. Unaute hih pen Pentecost ni pana AD 33 ci mai ni aw, 33 a tih ciah ci hi lo kai. Kimah, 33 kimah. Pawlpi hong kiphut khempeuh pen, Judah gam, Jerusalem ah, Judah gamah, Samaria gamah, leimong dongah etsakna Gentile te kiangah pawlpi phuh dan bang tawh phut ei ta? Jesu min tawh tuiphumna tawh pawlpi kiphut. Jesu min thanna ngah ta hen. Hih pawlpi pen hong pai, hong pai in ah, Athanasius te, Arius te, hih hun lai kong gen nawn kei ning, AD 150 panin cihte pawl gen nawn kei ning, i nai zong pai to ta ahih manin, hih hong pai phei, hong pai tak ciangin ah, 324 kimah tu laitaka Roman Catholic i cih hong ding. Pawlpi i muh theih khempeuh lakah a ding masa pen hong ding. Hong din tak ciangin hih pawlpi hih bang dan pen hong pai leuleu, hong pai leuleu tak ciangin, dena ka gen AD 1517 kum pawl khawng ciangin ah, Martin Luther in ah pawlpi sunga dik a sak lohna nam 95 khawng hong at. Hong at khit tak ciang amah pen kum 7 sung khawng ki-en dik in, tute tisen hong gen kei ning in hun zong bei in ah, tu pen AD 1517 pana kum 7 hi le pen AD 1524 kum pawl takte amah hong kihawlkhia. Tua lai mun panin AD 1600 le cih khawng panin a tu laitaka i muh theih ahi Methodist i cihte, Presbyterian i cihte, Baptist te cih hong ding to ziahziah, hong ding to ziahziah in, tu laitaka i Zogam sung banga khanlawhna a nei a hoih penpen banga i tuat AG bang 1914 cih khawng in hong ding to in, hih bang dan in hong pai to in. Tu khit tak ciangin Palam sang panin ah, 1900 panin Palam sangah, Lai Siangtho sang sungah, Lai Siangtho sangah nasiatakin khanlawhna hong tung a, Lai Siangtho sang i kah ciangin ah, gentehna in Genesis i cih i subject bang pen hih lai Piancil hi pah lo in ah, gentehna in Palestine gam bangah pen Lai Siangtho sungah pen vasa nam li khawng bek om. Va-ak cih khawng, mu cih khawng, vakhu cih khawng. A yang Palestine gam bangah pen vasa nam 400 bang om e. A geography cihna suang dan, lei dan, tui sung dan khawng kisin e. Cih bang danin tu dana sin loin tu Palam sangah hih Lai Siangtho a bu top sin. A bu top a sin ciang 1900 hong tun tak ciang tu Sawltak a lian nihna hong tung uh. Hong tun tak ciang Kha Siangtho hong tun pen banga kilang hiam ci hong buai ta uh. A pai masa mi siangthote banga tui kiphum hiam ci hong buai takte, sangsiapipa ni 30 sung antanga thu hong ngen ta. Mipi teng tawh bang hong mukhia uh hiam cih leh Jesu Pasian in Jesu min tui phum hi. ci hong mukhia uh, tua lai mun pan nasiatak hih khanlawhna hong kitam kha kik ci mai ni maw. Inah tua teng tu ci koih ni in. Tutak ciangah hih Jesu min a tuiphumna pen khauh takah leitung ding kik e, Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua pen sihna han kongpi na lengin a zo zo kei ding hi a cih hi in. Tua pawlpi pen pawlpi a tuamtuam hong kata e, hih panin pawlpi a tuamtuam hong kata a, pawlpite min, pawlpi tuamtuam a kate min ka at kei ding. A tuamtuam in hong kata, tuamtuam in hong kata, tuamtuam hong kata hi. Tua hong kata pawlpi pen tu laitan pawlpi nam tampi tak i gam sungah om ta, leitung om ta hi. Ahi tang tuni in tua a ka khate hi lo zaw in bang ei ta i thu masa ah Lamka bom ah ding unla, lampi lui ahi lampi mante dong unla tawn un. Jesu min thahatna ngah ta hen. Tua leh lam pen ka mang khin ta ahih man Lamka bom ah dingin khua dak a i et takteh lampi lui lampi man pen koi lai? Pentecost lampi. Halleluiah. Tua lampi tawn un, na khan tawldamna ngah ding hi. Jesu i Pasian min thahatna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah, amen. Unaute tuni in Jesu Pasian, Jesu min a tuiphumna i thuman thutak pen AD 33 kima Jesu phuhsa pawlpi hi. Tua leh tuiphumna bekbek bang hang gen ka hiam cih tak ciangin i Topa Jesu in hih kiciamna thak tui le kha tawh suahna kiciamna pen a sisan tawh a kipsak hi. Tua ahih man tun a sisan tawh a kipsak lampi mah tawn ding nang le kei kizawn hi. Hihte zing tak ciang sermon lamah gen to leuleu ding hi hang. I vekin Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Na thung na khuh a nai kei vuh. Khat bekbek, khat bekbek hong hih pak nuam ing ei. Tua khat bekbek hong hih pak ning in ah, a lem lai dia. Lem lai maw? Oh, amen. Jesu min thahatna ngah ta hen. A lem lai leh, tua hi leh, tu laitaka i Zogam sungah i Zogam le i Zomite hong it mahmah a, i Zomi ngeina nasiataka hong phong lo to pawlpite pen kua hia le? Kua hia le? ZBCM. I Zomi kingaihna zong nakpi taka hong phong lo ci vo. A Lai Siangtho thulu pen bang a le? A Lai Siangtho thulu pen bang ei ta? Thupha ngah minam, Late 33, a neu 13na sim ni. Topa pen Pasian a nei minam, ama luah dinga teelna ngah minam in thupha ngah ahi hi. Topa pen bang a nei ding ci ei ta? Pasian a nei ding. Aina. Topa pen Pasian a nei ding. Aina, na ciamteh vo, nambat khat. Nambat nihna Lai Siangtho mun khat. Late, sorry, Jeremiah a lian 10 a neu 10. Na ciamteh nop vua leh Jeremiah a lian 10 a neu 10. A Lai Siangtho hong sim ning ei. Ahi hangin Topa pen Pasian man hi a, amah pen a nungta Pasian le tawntung kumpipa ahi hi. A heh ciangin lei kilingin gamten a hehna nang zo lo hi. Topa pen bang ci ei ta? Pasian man hi a ci na. Jesu min thahatna ngah ta hen. Tu khit tak ciang na ciamteh nop vua leh Late 100 tang 3na. Late 100 tang 3na. Topa Pasian, Topa Pasian ahihna thei un. Topa bel kua hi ci ei ta? Pasian ahihna thei un. Kumpite masa a lian 18, a neu 39. Kumpite, First King a lian 18, a neu 39. Mi khempeuh in tua thu a muh ciangin a mai uh leilakah ngatin puk uh hi. Amaute in Topa pen Pasian ahi hi. Topa pen Pasian ahi hi a ci uh hi. Jesu min thahatna ngah ta hen. Topa bel kua ci ei ta? Pasian ahi na. Tu Topa pen bang a nei ci di ci ei ta? Pasian a nei ding. Tua Topa pen Pasian a nei minamte bang ci ei ta? Thupha ngah minam. Ama luah dinga teelna ngah minam hi a ci na. Ahi na. Tua Topa pen bang a nei di ci ei ta? Tua le tua Topa pen kua? Deihtakin en pha ni aw. Tua Topa pen kua? Philippi a lian 2 a neu 11. Ken hong sim ning, i vekin kizui ni. Jesu Khazih in Topa ahi hi. Jesu bel kua ei ta? Topa ahi na. Tua le Topa pen Pasian a nei minam. Ama luah dinga teelna ngah minam in bang ei ta? Thupha ngah minam ahi. Tua le Topa pen kua ei ta? Jesu pen kua ei ta? Jesu pen, hih lai-ah Philippi a lian 2 a neu 11 ah Jesu kua ei ta? Jesu Khrist in Topa ahi hi. Jesu bel Topa hi ci ven maw? Late 33 a neu 12 ah bang ci ei ta? Topa pen Pasian a nei ding a ci na. Hih a deihna bang, Jesu pen Pasian a nei ding. Halleluiah, Jesu min thahatna ngah ta hen. Jesu Pasian a nei minam, ama luah dinga teelna ngah minam thupha ngah mi ahi ci hi. Tunin ka unaute le online a hong en khempeuh tawh Topa pen Pasian a nei minam, ama luah dinga teelna ngah minam i cih leh tua Topa pen Philippi a lian 11 a neu, Philippi a lian 2 a neu 11 ah Jesu in Topa hi ci a, tua Topa pen Pasian hi. Topa Jesu pen Pasian in nei inla, a nei minam suak inla, a nei pawlpi suak inla, a nei mimal suak ta in. I genna khempeuh Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thei semsem le ngai semsem ka To Jesu, muang semsem le hoih semsem ka To Jesu. Amen. Halleluiah. A hoih semsem kua? Thei semsem le hoih semsem Jesu in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i gengen tua Jesu thu na gen in. Jesu thu na gengen in. Bang hang hiam cih leh ama thu a gengente kiangah Jesu om hi. Emau khua zuan dingin mi nih lawmta nihte pai-a Jesu thu kikum uh a, a kikalah Jesu hong om hi. Bang thu kikum nei vua ci a dot takteh, nang Judah mi hi napi cin Jerusalem ah piang thu thei lo na hiam? Mihoih mahmah Jesu that ta zen uh hi ci hi. Jesu in hi mawk maw ci-in ah kiho in pai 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 uh a, Emau khua tun ciang ni tum dektakin ko kiangah hong tam mai in ci-in kho a, a tam dih danin khawlin moh a phalkhap laitakin Jesu ahi lamtel uh hi. Bang hang? Jesu hoihna kikum uh hi. Nungzuite Jesu thu kikumin inn ah kikalcip om laitakin Jesu a laizang kilang hi. Tunin u le naute, Jesu Pasian hihna na gengen in. Teci na pangpang in, na Pasian hi. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Jesu Pasian min thahatna ngah ta hen. Hei ha, nuamsi e aw. Ka Pasian nuamsi ing. Zan a ka gen i tel loh khat om hi ci veng aw. Jesu a kituiphumna. Jesu a kituiphum tak ciangah amah Jesu tui sungah om hi ven maw? Tui sung pan hong dingto hi ven maw? Pasian Kha Siangtho vakhu bang kumsuk hi ven maw? Van a aw khat in bang ci ta? Ka lungnamsak ka tapa hi ci ven maw? Tua pen i sanggamte na Pa tawh, Ta tawh, Kha Siangtho tawh a kilatna hi ci ahi na. Ahi na. Ahi hang ken Lai Siangtho in bang hong ci hiam cih leh, Johan a lian 13 a neu 15na Jesu in, ka hih khempeuhte pen note na gamtat theih nading a lim hong lak ka hi hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Tua hi leh Jesu in ah hih a Lai Siangtho hong sim ning in ah, Johan a lian 13, Johan a lian 13, a neu 15na hong sim ning ei. Note tungah ka hong gamtat bangin note na gamtat theihna dingun lim a hong lak ka hi hi. Jesu in lim hong lak hing ci, ka hih khempeuh ci, Jesu minthanna ngah ta hen. Tua leh zan a ka gen nop dan pen bang hiam cih leh, mite na hih pen to thum hi ci uh hi. Ahi ta zongin ah to thum hihna a gen nuam hi lo a, Pa tawh, Ta tawh, Kha Siangtho to thum hihna a gen nuam hi lo a, Jesu tungtang dingin en tuat kha hi hang. Hi loin Jesu in e dingin lim hong lak hi, lim hong lahna hi i ci ve maw? Tua leh Jesu pen Jordan gun a tui kiphum dia a pai pen ama a di maw, nang a di? Ama a di maw, e a di? Halleluiah. Jordan gun a pai ahih manin tak bek lo ding, theh bek lo dingin tui thukna pai ding hi pah ei. Ei a dia lim hong lak a ci na. Tui a kiphum a hong thawhto lian ciang Kha Siangtho vakhu bang kumsuk pen ama a di maw, ei a ding? Ei a di hi ven. Nang zong Jesu min a kituiphum takteh na thawhto tak ciangin Pasian Kha Siangtho luah theih nu luah theih pa hi teh cih nopna hi ven. Van a aw khat hong ging in, hih in ka lungdamsak ka tapa cih pen a Jesu a cihna maw, a Jesu in ei a dia hong etsakna? Ei a dia hong sepsakna hi ve aw. Ka lungdamsak ka tapa hi cih pen in a Jesu tungtang dia sutsut in amah le a pa hi, Pa, Ta, Kha Siangtho kikawm hi cihcih pongmawk in hi kei ve aw. Tua pen ei a dia aman lim hong lak. Jesu min tawh kituiphum takteh, tui kiphum in a thawhto teh Kha Siangtho vakhu bang kum bangin tu pen ei a dia hi na. Ei zong Jesu min kituiphum takteh Kha Siangtho luah theih pumpi hi hang ei. Jesu min tawh kitui kiphum in Kha Siangtho hong luah takteh lei le van a bawl Pasian hi, ta hi lo maw le ei? A ta ahih manin van a aw aw in, hih in ka lungdamsak ka tapa hi. Ama tungtang dingin seh nawn ken, ei a di lim hong lak hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna penpen dingin Johan in tua Jesu in Pasian taktak hi ci mawk hi. Johan a masa a lian 5 neu 20, zanin gen khin hi hang, Patmos tuikulh sung na leng gen hi hang. Tua leh tu laitakin Johan hong pai kik hen la, ama gensa bangin gen kei mawk leh van, koi lai tung ding ei ta, hell khuk sung tung ding ahih manin ama gensa bangbang gen ding hi. Johan hong pai kik leh Jesu pen kua hi hong ci ding? Pasian hi hong ci ding. Halleluiah. Tua leh sanggam pawlpi khempeuh pom thei dia. U le naute, tunin Johan na leng a pom thei lo pawlpi a om se dah in, Johan upna tawh kibang mun a om lel in, Jesu min thahatna ngah ta hen. Peter hong pai kik le bang ci ding, Jesu min tawh kituiphum in ci ding. Halleluiah. Paul in bang ci ding, tuiphumna khat bek om hi, To khat bek om hi ci ding. Halleluiah. Tua man nungzuite lampi mah tawnin lungdam takin i pai ding hi. I vekin Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Nai nih khawng gen nuam lai sang hi. Halleluiah. Nidangah tangval lai-ah gen nop tampi tawh khawlbawl ni a cih danin ah, gen nop tampi tawh khawlbawl ni. I vek sekin Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Manna henna lakah Topa Jesu in hong kem ta hen. Tuak ngei kei ta un. Na masuan uh daupai ta hen. Na vai uh daupai ta hen. Malaysia daupai uh la na pai kik zel na ding gam nih gam thumna tawh Topa in thu hong tonpih ta hen. Vantung gam i tun piatte pen ken Pasian kiang thu ngen ing. Topa, vantung gam ka tun teh nuam lua lel ding hi. Vantung gam lam ding ka nget ding om nawn kei. Leitung lam hong nuamsak in. Halleluiah. Pasian na ka semsem ka zawng cih bang ut kong, Topa hauh zong ut lel ung. Halleluiah tung Jesu hong kum dek in teh ta inn lam zong kul se dia ka cih leh Halleluiah in zan khat bek i giak man zong ut zaw tei khong ing a ci. Halleluiah. Jesu min thahatna ngah ta hen. Jesu i Pasian hong tonpih in i vekin nopsakna hong pia ta hen. Le, hih zah ci ni ei le. Halleluiah. Halleluiah. I vekin ding zihziah ni ei le. Tha na la vo le. Bangci ka gen dan ahi nia, nua gawp khawng hiam? Guai, nuamsa ngei ken. Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Zingzan mahmah ciangin zong Kha Siangtho sungah lamkhawm dih nei guai. Amah deihtakah kha i tuk hi tak ciang khuapi guah a zuk kei le po lo. Tua ciang zing te bel kha lam khuapi guah hong zu hen la. Halleluiah. Kha suak taktakin Pasian zong phatin, a sermon lai tawh pai leng. Tua tak ciang ciapteh dih a om zongin hih in hih leng cih ka lungsim sung om ei. Tu hi ciang lungsim sung lungmanna khat om a leh, a hun zu in kikum leng cih ut hang ei. I nai hong pai ta ahih manin i vek tawh Jesu Pasian in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Sagih vei ci ni. A thum vei bel hoih ka sak te hang a khat veve Trinity sa lo pian. Jesu min thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Sagih vei ci ni dei Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Ken thu hong ngen ding aw. Topa Jesu na tate inn mah lo mah nusia in hih lai mun ah hong pai uh hi. Topa Jesu a lamkim lampa mah lauhuaina tampi tak a omna leitungah ka ten man un na tate nangman hong kepsak ta in. Hong pai lam vua hong paipih uh Topa sinkham lungtawlna om a leh hih lai mun pan Topa sangkhia in. Zawnkhalna hamsatna khempeuh nangman sangkhia in. Van thupha lei thupha tawh na tate ciahsak ta in. Topa Jesu a na tate masuan thupha hong piaksak inla, leitung kam laitak nangman hong humbit in. Gal le sa lakah humbit khin inla Topa Jesu, aw Malaysia gam sung hi ta leh Topa gam thumna dongah masuan ah, aw nangmah kiang kong tun dong in na tate nangman hong kem gualzawhpih tawntung ta in. Tuni ta hih ciang nong gualzawh lungdamna kun ka neih nate nangmah khut sung kong ki-ap uh hi. A tawn thupha hong pia Topa Jesu ka Pasian na minthang hen na gam zai ta hen. I tawp lo hong it Jesu Pasian tungah minthanna ukzawhna vangliatna om henla, tuni hih lai mun ah hong paikhawm khempeuhte tungah Jesu Pasian kiang pan hong pai nopsakna, ama hong ompih gualzawhna, ama Kha Siangtho kiho theihna le Kha Siangtho tawh hong makaih gualzawh nopsakna in i vek tungah Jesu min hong om tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. I tawp tak ciang gen nuam san zel hang ei guai.